Paja kunali press briefing imene chipani cha Malawi Congress Party anachitisa dzulo pa 15 January 2026 ku headquarters ya chipani chimenechi. Pamenepo tinaona kuti panali akuluakulu a chipani chimenechi ngati a Jesse Kabwira amene amayankhulira chipani chimenechi, a Steve Malondera amene ndi mkulu wa chinyamata kumeneko. Tinaonanso kuti panali a Maxwell Cholera amenenso ndi mmodzi mwa akuluakulu ku chipani chimenechi. Ndeno pa msonkhano umenewu tinaona kuti a Jesse Kabwira anayankhula zambiri zokhuzana ndi kumangidwa kwa mamembers a chipani chimenechi komanso usogoleri wa dziko kuti wakanika kutumikira bwino nzika za dziko la Malawi pa miyezi 4 imene akukhala akusogolera dziko la Malawi. Malo mwake Amalawi akukhala ndi option ya chipani chimenechi cha Malawi Congress Party ikafikatu mu chaka cha 2030. Posatiratu zimenezi, mamembers a chipani cha Malawi Congress Party kuseriku akuoneka kuti apsa mtima kwambiri ndi a Jesse Kabwira, makamakato pa zimene amayankhula pa press briefing imeneyo. Tatiye timve zimene ayankhula, kenako timalizeni nkhaniyi. Mwandikhulupiriratu mawu anga ajatu, mwandikhulupirira. Mwina enanu mmaona ngati kuti ine mayi Jesse Kabwera ndimadana nawo. No, mayi Jesse Kabwera sindimadana nawo, koma zimene amayankhula ndi zinthu zimene zimapangitsa Amalawi kumadana ndi chipani chathu cha Malawi Congress Party. Mwandimva, eh? Zimene ayankhula pamene pajapa, muona kuti chanzeru ndicha pafundo zomwe ayankhula zija, chanzeru chomwe mwachiona pamene pajapo ndi chani? Palibe chanzeru chomwe ndachionapo. Akanena kuti Peter Mutharika walephera kulamulira dziko lino kwa miyezi 4, Amalawi amba kudandaula, amba kufuna Chakwera. Amalawi ake atiwo? Amalawi ake atiwo amene akufuna Chakwera? Amalawi ake atiwo? Ah, ino tatiye ndisamangobakira zina zilizonse, tizidzudzula, kumalimba mtima kuyankhula, osamaopa yayi. Apapa apala, osamangobakira kuti chipani chindi chathu yayi. Apala apapa, sanayankhule za nzeru. Zomwe ayankhula apapa, sanayankhule za nzeru, mbwerera zokhazokha, mbwerera zokhazokha zomwe ayankhula papazi. Ine nde ndakhwacha 0 pa 100, 0 pa sizinatimvekerenso bwino lompang'ono pomwe. Ndali tcheru kumvetsera, koma ayi, palibe chomwe ndatolapo. Ah, inu tatiyeni pena pake tiziyamikira. Ndimanena kuti munthu akachita bwino tiziphunzira kumuyamikira. Munthu akachita bwino tizimuyamikira ali moyo, osati munthu umadzamuyamikira atamwalira kuti anali wabwino, anali wabwino, pamene ali moyo mumamunyoza, ali moyo mumamuzuza, ali moyo mumamukana, simumamufuna kuchipani kwanuko. Wamwalira ndiye kumampatsano ulemu, anali munthu wabwino. Zona zimenezozo? Amalawi, tatiyeni tiziphunzira mwamuyamikira munthu ali moyo. Mwandimva, eh? Ndikutanthauza chani mene ndikuti pamene papo? Nthawi zonena kuti tizitha kukhala anthu anzeru omaganiza. Munthu akachita bwino tizimuyamikira. Mmene apangira Peter Mutharika apapa pa miyezi 4, Amalawi sitingayamike yayi, eh? Kungomva kuti ndi ndale, ndale nkutcherana, amatcherana choncho. Tatiyeni tizimuyamikira munthu akachita bwino. Peter Mutharika wapanga, wakwaniritsatu zinthu zina zomwe analonjeza kwa miyezi 4, pamene ife mulamuliro wathu kwa zaka 5 palibe chomwe tinakwaniritsa. Samabisenso apapa, ndimanena mobwerezabwereza, sindimabisa ndipo sindimaopa ayi, ndimanena chilungamo chokhachokha. Pa zaka 5 Chakwera anakwaniritsa chani? Ndi zinthu zambiri zomwe zimatiphinja ife mdziko munomu. Mwandimva? Ndapita Mutharika akoza zina ndi zina, zikuyenda, mafuta akupezeka. Mafuta aja timachita kuvutikira aja, umagona ma filling station, azimuna athu umatinamiza kuti akagona filling station, akagona chibwezi. Zinali zabwino zimene zija? Zinali zabwino zimene zija? Amapezeka kuti akutinamiza, akubwera mamawa anali mwafuta pamene anali ku chibwezi. Mukuona kungozipakapaka zima oil zizimveka fungo ma zovalazi ngati kuti anakagonadi ku mafuta pamene anali ku chibwezi. Zimene zinali zabwino? Peter Mutharika wathesa zonsezo, mafuta akupezeka pena paliponse, chimanga kugawa, anthu akwathu alandira chimanga thumba thumba, osati silogawana yayi, eh? Paliponse akupereka chimanga, akugawa fetereza ndi uyu. Zinyengo zikungochitika chifukwa cha mafumu chani chani, koma munthu chimanga wapereka, fetereza wapereka. Kukuyamikira kupose pamenepo, Amalawi? Mayi Kabwera, pena pake mukamayankhula muzitha kukhala ndi nzeru mukamayankhula. Sindikudziwa kuti mutu mwanu mumayenda chani mukamayankhula. Musamakhale ndi timoneti akutameni kuti niwe mumadziwa kuyankhula, kapena anthu ena amakuyamikirani kuti mwayankhula bwino, mwayankhula bwino. Ayika kwa Malawi sizimamveka bwino zimenezoyi, sizimamveka bwino kwa Amalawi iyayi. Amalawi iti amakhala kumamvetsera zomwe mukuyankhula. Munthu aziti akamamva munthu kumati, "Ah, munthu wayankhula uyu," munthu azisinthika, azisintha maganizidwe ake mumtima mwake, azisinthika ngati kuti akuva ulaliki kuli kuyankhula kwa munthu fundo zoti Malawi kusintha, mpaka nakutembenuka nkuti aine tukalowa MCP chifukwa cha mayankhulidwe, pamene nizo mayankhula ndi mbwerera zokhazokha. Nkwana amangopezera akungokutukwanani ma social media. Musamaphweketsere ma social media kuti kapena zapa foni izi za ma social media, ayika. Musamaphweketse zimene zijazo. Ndimene ankaphweketsera Richard Chimwendo Banda kuti mwaona, akulengeza kuti akutsogola ndi Peter Mutharika, zimenezo ndi zabodza. Zimene adali atayeza ataona. Musamaphweketse zinthu iyayi. Mwandimvera? Musamaphweketse zinthu iyayi. Ndezi momwe ankhula mayi Jessie Kabwila, mbwerera zokhazokha, mbwerera zokhazokha. Inu mukadandaula. Richard Chimwendo Banda adapalamula, kaya amumangaso, amumange. Anapalamula, malamulo agwire ntchito, malamulo agwire ntchito mdziko munomu. Sikutinso kapena akumuzuza kapena akutani, ayi, malamulo agwire ntchito. Inu mukuyiwala kuti anzanunso munkamanga? Mukuyiwala kuti anzanunso munkamanga? Mesa mulamuliro wa DPP enanso munamanga? Ije inu Chisale mene munamuzuzira muja, apapa ndi mudandaula chani? Ine sindikuchionanso chifukwa choti mudziyankhulira. Mukamayankhula choncho mumapasanso mkwiya Malawi, chifukwa zimenezonso munazichita iniyo kuchitira anzanuwo. Ndikudabwa kuti mumakhala kukamwayasa mumayankhula zimenezo chifukwa mukuyiwala mbuyo mukuti munapangiranso zimenezo za anzanu. Amalawi akungokutengani kuti iniyo ndinu achitsiru ndi opanda nzeru. Mukamayankhula zinthu ngati zimenezo, kubwino kungokhala chete, muzingodandaula. Chabwino, tiganize yango ni beloyo, chabwino, umangodandaula, osati umayankhulanso zinthu zina ndi zina. Sakuyendetsa bwino dziko lino, mwakuti mwakuti, kwa miyezi 4 Amalawi ambakale odanda, akufuna chakwe, akufuna chakwera. Malawi ali ndani? Ah. Zinthu zisanakwaniritse, zinthu zina sanakwaniritse. Inu mukanena anzanu kuti sanakwaniritse kwa miyezi 4, inu mwatha zaka zingati musanakwaniritse zinthu? Ah, ine ndikuona ngati bwino kungokhala usamayankhulanso zinthu ngati zimenezo. Zinthu ngati zimenezo zimene zimapangitsa kuti azikutukwanani, zinthu ngati zimenezo zimene zimapangitsa kuti anthu azinyoza MCP, zinthu ngati zimenezo zimene zimapangitsa kuti anthu ena azipezeka akugolesi ndi chipani cha Malawi Congress Party. A Richard Chimwendo Banda anapalamula mdziko muno, malamulo akugwira ntchito. Kodi zomwe anapanga iwo aja, zimene anapanga iwo aja, anakhala munthu wina wapanga zimenezo, akanamva bwanji? Anakhala kuti ndiwo akupangira kubanja kwawo, akanamva bwa? Ndefe sitikuweruza pano, sitikujaja pano. Angaweruze ndi akhoti. Akazapezeka olakwa azalandira chilango, ngati si olakwa azatayika, azawataya. Nde inu mugwiritsa ntchito mphamvu, mufuna muzikhala ngati mukalamula khoti, kukhala ngati kuti mukhala pamwamba pa lamulo, MCP ikhale pamwamba, malamulo akhale pasi. Zona zimenezozo? Ayi, osamapanga choncho. Zimenezonso zimene zimapangisa mkwiyo. Amalawi azikhala okwiya kwambiri ndi chipani cha Malawi Congress Party. Mwandimva? Umakhani timene ti, koma MCP bwanji idzasintha? Koma MCP idzasintha? Mphamvu umaonekabe muli nazobe, koma muli kunja. Mwaona, zimene zonse zikuwadesanso Amalawi kukhosi. Ndi inu amayi Jessie Kabwila, zomwe mumayankhulazo mbwerera 100 pa 100, not 100 pa 100, 0 pa 100, mbwerera zomwe mwayankhulazo. Mwandimva? Ah, inu mayi Kabwila, pena pake ine kuchipaniku ndimanena mobwereza bweza kuti mayi Kabwilawa mukanachotsa. Anangokumana ndi akeni Sonda, onse mitu yawo imakhala ngati sigwira akamayankhula, amakhala ngati amwakachaso akamayankhula zinthu, amaononga zinthu. Iwo amafuna azizirama kuti anthu ama, a, a, anthu azatama kuti amadziwa kuyankhula, pamene amaononga zinthu, amaonongatu zinthu zimene zimakwiyitsa Amalawi, zimapezekera akungowatukwana. Zona zimenezozo? Momwe okamba fundo, momwe okamba zinthu zomveka bwino kuti Amalawi akazimva aziti, "Koma munthu wayankhula." Akayankhulanso mbwerera, mbwerera zokhazokha. Zina tiziyamayankhula pamaliro zija zosadziwikanso bwino. Tatiyeni, munthu tizimuyamikira ali moyo. Mwandimva? Tiziphunzira munthu kumuyamikira ali moyo. Apita Mutharika, apanga zinthu, tiyeni tayamikire, osati munthu umadzamuyamikira atamwalira, ngati sachitika kumaliro aja anachitikawo. Mukamuyamikira munthu atamwalira, pamene ali moyo mumamusala, mumafuna kumchotsa ku chipani inu nomwe. Apa wamwalira, kuoneka nkhope zolizoli ngati anthu achisoni, koma muli anthu oyipa kwambiri. Chifukwa ti wamwalira munthu uja, mwamufuna chifukwa ti wamwalira. Zona zimenezozo? Zinasoni ziyambwera anayankhula Moses Kunkuyu, akankhula pamaliro. Mmadika ati munthu amwalire ndi muzikankhula zimenezozo? Mbwerera zokhazokha. Mandimvetsa chisoni kwambiri azibale Malawi Congress Party. Mumaganiza bwanji mukamayankhula? Mukamazimveranso kachikena mukayankhula, mumafira bwanji mumtima mwanu kuti koma zamene ndayankhula zisimbwerera kapena anthu Amalawi sizinakhumudwitse? Ah, 0 pa 100, mayi Kabwera, zomwe mwayankhulazo, zomwe mwayankhula mayi Kabwera, 0 pa 100. Chabwino, tamva pamenepo zimene ayankhula. Akuwazuzulatu a Jessie Kabwila kuti azona kuti anthu akupsa mtima ndi chipani cha Malawi Congress Party chifukwa cha mmene amachitira amene wa Jessie Kabwila. Kuyankhula kwawo kupangisa zonena kuti chipani chimenechi anthu asakhale nacho chidwi, komanso kumangidwa kwa members amenewo, asanene zoti akumangidwa pa zifukwa za ndale kapena kuti chani, akufuna kupanga divert attention ya anthu. Komano ngati anthu ali olakwa, akuyenera kumangidwa ndithu, potengeranso kuti mbuyomu mamembers a chipani cha Democratic Progressive Party ankamangidwanso ndi a chipani chimene cha Malawi Congress Party. Ndi asiye lamulo ligwire ntchito, asalimbanenso ndi amenewa, chifukwa zinthu zimenezi ndi zimene zikupangisa zona kuti anthu azidana ndi chipani chimene cha Malawi Congress Party. Sanachite bwino mu zaka 5 zimene anatumikira. Zimene ndithu ndizoona, munthu amene akuyankhula zinthu za nzeru ndithu, potengeranso ndi mmene ulamuliro umene uja unachitira. Nkuthekatu mwini maganizo pa nkhani imeneyi. Ngati maganizo amene alipo, mutifotokoza comment section, koma molemekeza maganizo anzathu. Tsakole panga like video imene, komanso panga subscribe channel imene cha Fox Malawi News 18, ndi chingoti nkhani zambiri zikamachitika ndoti zitha kutifikira mosavuta.